Naimbag nga oras yung amin papagayam. Ket ita, adto'y ti may sapay apakasaritan ang maitampok dito'y programa tayo. Kastala ti Vlog! Agustina, apay kas ni Jocelyn. Apay, Glory? Ay, kwa. May bagaklakan ka, Di mulatan idandanon kan kwa na. Anya nga minday da. Ni Jocelyn akaarubam. Apay akas jay. Kasla saan nagdigdigos. Anya? Unay kan? No anya laditan ti sasawam. Agpay sumat. Kanapay akas jay. Kasla saan nga agsagsagay say. Pudno a pangulutan ti buok na. Ang madlaw lata saan nga agsagsagay say. Katkas jay nga rudmat ti amuna na sayaat para iti bagina. Saan nga ta nga isursuro di asawa na? Ay na, kasano nga isuro di asawa na, kat kanayon mat amarabyan, ta driver mat ti taksi. Kaslaman manupay kitin ang makitak nila kay nang agawid. Aya? Iti na minsan, nanggag kong agap-apa da. Tabasit sa mo ti inyawa ti asawa na napasadaan na. Isa ako na ni Jocelyn nga adda babae nila kay na. Ha? Alam no kasta? Oh? Kasanumot ngamin adi agbabae nila kay na, kat dongrit mo. Ang mga no ada makangagkan ka. Ang mga no idanon da kan kwa na. Ayun anya. Madaksan talakit di. Agi na naak man pay. Ay, nabanugak anang sabon kadagiti lupot mi. Una, aginanaka nga men. Agis istoryata kabayatan ti panaglablabam. Apay, awan ka di ti lalabaam. Tagtugtugaw kalatta ditan. Irwar mo tapno ada kaduak nga aglablaba. Ay na, masadutak pa'y ngaglaba. Takasanumot nga men. Naikat ti gaganay gayak nga aggaraw. Apay, Kasanumot nga men. Adda manin babae nila kay ko. aya. Ay, saan amaminggang agbababae nila kay ko, Agustina? Diyak man amo, takakamaten mo't ti babae. Saan mo't anataer nila kay na? Kas iti na minsan, aday nung takababae na pinagsasawa. Aya? Apay, kayat mo ti maika-11, kinunakan kwa na. Ha? Ni, apay. Adda sa nga pulo, ababae nila kay mo? Ay, wansi ka. Ay, iso day ta ti pagapapaan me. Aya? Ay, kaasi ka nga ron no kasta, Jocelyn. Sapay nakaad-ado ti anak yo. Maikainnem sa tay buridak yo. Ay, wan nga raw. Siguro, dakkal ti mapaspasadaan nila kay mo anya. Taado ti babae na. Una, ngam ip-ipan na nga raw iti babae na. Aya? Nanang, mabisina ko. Ni, kita hamad day ta anak mo, Jocelyn. Nakadungdong rin. Oh, di gusam Ay na, dagito'y mat nga anak ko. Inal daw adigusak ina. Ngam day talaagay ay ayam tar aramidan da. Inaldaw ka no andigusin na ti anak na. Kajak to pa'y makita andigusin na ida. Sige, Agustina. Inak pa'y pakaninto'y anak ko. Sige laang. Anyan ni Jocelyn. Di na pa'y lang amin digusin dagiti anak na. Tanagdudong rikda. Inta makitsinda. Kakaiso na adakkel to'y nayawat mo kanyak ita. Sika lang timapan. Mapantadwa itikas ta. Agsuro ka mat nga budget. Sika lang. Tapay, Diyak kaya ti makikuyog itikaskan ka adungrit. anya? Nagdiramusak mo ta. Uray pay. Sikalatan ti mapan makitsenda. Diyak kaya ti makikuyog kan ka. Di ko namkit day. Mabutang ka nga amangan no adda makakita ka data ababae. Anya? Nagalasan ti pa nagsasawom. Talaga man. Mapan kakit din. Nagadupay lasawom. Ay, Bayan. una yan ni Jocelyn. Sabay at nagati awat. Ay nagluray. Kumuyog kan kanya ama kay tiyenda. Ado ti sukit iti tiyendaan. Amok no sa dino ti paggatangan itinatang anak ka. No siya, pasig anat natang tigat-gatangan. Gaputa saan amabalin amapukaw tinatang. Ngamen, isulat ti kayat dagiti anak may. Ti kulam kit di. Talaga nga isulat ti kabaulan day ta budget mo.
O anya, sumurot ka kanya. Ha? Ay saan, Jocelyn? Sa bali ti pagturungak. Mapanak ngamin iti department store. Taigatangak dagiti anak ko iti underwear da. Tani, pasig mo tin adaan dagiti usar da. Ay no siya, ado pa'y ati underwear dagiti anak ko. Tagkaragata nga kami. Aso, agkaragatan ka no. Idin ko tak pisang-pisang pat nga ron tisapin dagiti anak na. Hindi na pala iba na nga awan igatang na. Ay na, agpainit tayo man dito'y paraangan. Tanay, nagmayat ti init. Winanti, agpainit akmanmet. Nagkatal ti ulo. Apay, ado ti kutom? Kita akman? Nay, ay sos! Nagado ti kutom, neneng. Ay, unay daytan. Aguri ka, inakalaan ti sugod ko, tasuguden ka, ha? Nay, sugsugudong gayam ni Neneng Agustina. Wan, tanay, nagado ti kuto to'y anak mo. Apay, adi mo man la sugudan. Tadi kat kaasi akudkod. Intun kuan, aggadil ti ulo na. O, kita mo, nagado ti kuto na. Ay, unay kan nga ina, tabaybay am ti anak mo nga adu ti kuto na. Ay na, daytan di bagbagak. Asaan ko maamaki ay ayam kadagiti ka eskwelaan ng addakuto na. Iso dayta, naalisan lakit nga road. Saan aday ta ti rason, Jocelyn? Wan, natural day ta. Ubing dalakat nga road, agkuto da. Ngam saan ati classmate na ti irason mo? No apay anak akutkuto to'y anak mo. Rumbang ngamin akanayon mo adigusin ato'y anak mo. Nang runa ta babae pay. Ay na, kanayon ko idadigusan. Talaga ang maalalisan ngamin iti classmate na. Saan mo nga irason day ta kunakmat? Ngamin, nagdudong rate dagiti anak mo. Di mo pa'y ida madigos. Di dagsuksukat iti bado da. Iso asabalin ti angot da. Anya? Ay na, Jocelyn, di kan agrason pay. Ta siyak mismo ti makakitkita kan ka. Ta mismo akaaruba ka. Ngamin, agabay la ti balay tayo. Awan to pay ngamin ti pan nakakitak kan kang agdigos kamat. Ay na, rabi iti panagdigos ko. Ay na, manumaten atawan nga agkakaaruba tayo. Ngampulos, adi ka makita nga agdigos iti banyo. Kanayo na ka mapan agdiramos di tabanyo tunggal rabi eh. Ngamsi ka, nakaturog kan. Naidapan ti amin asilaw yo kat nagsapapay. Ay kat siguro, maturog kalatan adi ka man laag diramos. Ay sus, agdiram usak mo ta? Amom, Jocelyn, diritsaan kan Lagi ti kaaruba tayo, adamadlaw dakan ka. Nga anya? Asikan to pa'y amis mo nga ina kat dongret. Anya? Ti ina a dongret mat, agraman anak na. Anya? Wen mat, kita man talangam. Ape akasta ka. Isu nga awan tinapintas akawisyo, tadi mo ammo nga aywanan. Ha? Kita am dayta inted ko kan kapantalon. Naggapo pa'y dayta iti Singapore. Karaman dayta iti in package ni katugangak kada kami. Nagpintas dayta a pantalon. Ngam kita man itatilangana, nagbalin alabang. Saan ko nga min atype dayto a pantalon? Che, sumardeng ka man. Anya adi mo type, kat suot-suot mo ita. Kanawan to, pa'y ti pantalon mo, anapintas. Pasig nga agkup-kupas, kan nadait-dait. Sa ita, ibagam adi mo type, day tainted ko. Ma-pride ka mo't anya. Jack mo't imbaga nga ikanak iti pantalon. No kayat mo di sublay. Kayat mo, ta isel-sel ko pa'y di tangangam. Ha? Hoy, Jocelyn. Nasaktan ka man iti inbagak ng pudno amin. Iso abaliwang man tikas tawagas mo. Di ka agbalin adong rate. Isurom dagita anak mo, tapno di da tumulad kan ka adong rate. Kunam no asinaw day tang Agustina. Ha? Ti ko na atrasa. Pwa? Day tagayam ti bagam kanyak, isong imay ka. Ay, masurunak ngamen ang makakikita iti rupa na. Isu adito'y paraangan niyaw ti imaya. No anyaman dagiti imbagbagan ni Agustina. Pod no amin. Ha?
Ibagak mat ti madillaw ko kan ka, Amom, jak mat kit di pakibyangan ti panagbiagyo. Angam, ibagak lang, ati madlaw ko. Asika, di ka agdigdigos. Anya? Nagkatugaw ta iti jeep, idi na ira na naggiddan ta anapan ijetsendaan. Kat, ay na, nagmadi ti angot mo. Ha? Apay, di mo nadlaw dyan may sapay akaabay mo a lalaki. Nakaapot iti agong na. Takasano, nagangdud ka. Nagdiram usak mo't idi Day talaang atakalaman si ti impunas-punas ko iti imak. Taawan mo't lotion ka. Ammom, Jocelyn, may mayat matlaeng no kanayon ka nga agdigos. Akanayon mo pa'y adigusen dagiti anak mo. Nagruna dagiti babae. Tadi daket agkuto. Anya? Dagiti ubing, nangruna no kanayon dang aglinget. Isuday ta ti pakaalaan iti kuto. Aha! Nagpadaan nyo kin ni Agustina. Ako namla no nadalos kayo, nay. Katwan mat, talaga mat anadalos kami. Takanayon kami nga agdigos. Ken digosan mi mat dagiti anak mi. Nadalimanak pay iti balay mi. Nadalos ti uneg ken ruwar ti balay mi. Saan akas ijay balayo? Adong rit apadam. Oho! Kung namla no asino kayo nagbabanglo. Pwe! Oy, Jocelyn mabalin ka di adi ka umay dito ayan ko, no di ka nagdigos, Ngamin, sumursurot kan katingilaw. Anya? Udno matimbaga dagiti karubakan ka, Jocelyn. Asi ka nga ina kat dungrit. No jak pa'y digusan dagiti anak ta, kat sandan nga agdigos. Anya ti aramidang nga ina. Saan ka mat nga agtrab-trabaho? Sakmat ti mangmanggad. Wen! Agpapada kayo kadagiti ka aruba! Ha? No anya ti kunam agad ang sinatan! Anya? Nga masapol nga ikan na kami iti sustento. Tagasam nga dagiti anak ta nga innam. Pumanaw ka no kayat mo. Dagiti ubing, agyanda kanyak. Siyak ti makamo kadakwada. Tanauma akmatan kan ka. Di ka pa agdigdigos mat. Anya? Sige, pumanaw kan dito'y balay. Agawid kan ijaan dananang mo. Tasakon ti makamo kadagiti ubing. At nga agpaiso inada. Ngam kaslamot abnormal. Ay sobra ka mag! Kita man talangam. Kas kala abnormal. Day tabuok mo. Di mo pa'y masagaysay. Nakaang-angdod ka. Kasano nga min ay amadigos mo dagiti anak mo. Kat si ka mismo. Di ka pa agdigdigaws. Iso na sayatan no agawid ka ijaan dananang mo. Tawan mo't lang serbem. Nauma akon kan ka. Anya? Angdod! Sika ti ayan ti bidot, Jocelyn. Ma-pride ka pa'y. Imbes ko mga agpakawan ka iti asawam, kat agbalbaliw kan. Ang pimanaw kakit din iti balayo. Una, nagsakit ti panagsasaw ni Sebyo kanyak. Talagang sakit din at babae na. Imposible nga agbababae. Kat uray lainnam ti anak yaw. Ay, agbalbaliw ka nga minan, Jocelyn. Kita manday talangam, Uray kumamat nukutong ka. Kan awan langam a babae. Basta kanayon ka kumamat nga agdigos, kan agtoothbrush. Di kay kayat nakakumati asawam. Ha? Kasanaw, asaan nga agbalin adong rate dagiti anak mo. Kat sikan tupay amis mo, kat dong rate. Isong agbaliw ka kuman, Jocelyn. Ditan gagayon tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao akunana. Hiina adungrit, dungrit met agraman anak na. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biag! Insurat para iti radyo ni Virgie Pekley, ken iti mat direksyon, Teresa Kalay. Musika, ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Kastala ti biag! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.